بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росас вакил гьавун вугонани чӀужу ячин къабул гьабизе цо чи, гъосде гъо ясалъул валияс абилин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дибирас жиндирго бакӀалда гӀалимчи тананани, жинца жинда тӀад валихъ гьабулей чӀужугӀадан росасе кьезе, гъос дибирас гъосухъе кагъат хъвананани гӀицӀго гьелъ гӀей гьабуларин абун, гьелъул гӀаксалда шартӀ лъолин абун, гьелде тӀадеги гъос кӀалалъ абизе. Гьединго нехеца цӀалана гъов жиндихъе кагъат хъварав чиясеги бегьуларин абун, гӀицӀго гъос хъвараб, ай дибирас хъвараб жоялда мугъчӀвай гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана гьелда тӀадеги кӀиго нугӀцин чӀезаризе кколин абун, дибирас жиндирго бакӀалда жинца жинда тӀад валихъ гьабулей чӀужугӀадан росасе кьозе абун цо чи толаго кагъат хъвананани. Гьединго нехеца цӀалана росасе бегьулин абун жинца чӀужу ячин къабул гьабизе чи вакил гьавизе, цинги гъо ясалъул валиясул вакилас абилин абун росасде, дица дуе пуланав чиясул васасул пуланай яс росасе кьунин абун, цинги гьелдаса хадубги гъос абилин абун, дун вакил гьавурав чиясул абун, яги дун гьесдасан вакил гьавун вугеб хӀалалъин абун, росасда гъов валиясул вакил лъалев гьечӀонани, яги кӀиявго нугӀасда гъов лъалев гьечӀонани, амма лъалев вугонани, гьеб шартӀ лъоларин абун, нехеца дарсил ахиралда цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويقول الولي لوكيل الزوج: زوجت بنتي لفلان بن فلان. Валияс абилила, ай ясалъул валияс абилила, магьари лъолаго росас чи вакил гьавун вугонани гъов вакиласде, дица дир яс кьуна росасе пуланав чиясул вас пуланав чиясе абун, гъосул цӀарги рехсон, гьединан абилила магьари лъолаго валияс росасул вакиласде. فيقول وكيله كما يقول ولي الصبي حين يقبل النكاح له: قبلت نكاحها له. Цинги ила, абилила росасул вакилас магьари лъолаго, гьитӀинав васасул валияс абулеб гӀадинан, гьитӀинав васасе чӀужу ячин къабул гьабулаго, дица гьей ячин къабул гьабуна гьагъасейин абун, ай, пуланав дун вакил гьавурав чиясейин абун. Гьединан абилила, гъов гьитӀинав васасул валияс абулеб гӀадинан, гъов гьитӀинав васасе чӀужу ячунаго, дица гьесие гьей чӀужу ячин къабул гьабунайин абун. Гьединго росасул вакиласги абилила, дица гьесие, ай дун вакил гьавурав чиясе, гьей ячин къабул гьабунайин абун. فإن ترك لفظة له فيهما لم يصح النكاح، وإن نوى الموكل أو الطفل كما قال: زوجتك بدل فلان لعدم التوافق. Цинги ила, кӀиябго сураталъулъ гьесие абураб рагӀи тананани, ай, росасул вакилас гъосие чӀужу ячин къабул гьабулаго, дица гьей ячин къабул гьабуна гьесие абураб рагӀи абичӀонанани росасул вакилас, яги гьитӀинав васасул валияс гъосие чӀужу ячунаго гьитӀинав васасе гьесие абун абичӀонанани, гьеб рагӀи абичӀогун тананани, гьеб мехалъ чӀужу ячин бегьуларила. Гьеб кӀиябго сураталъулъ гъос ният гьабунанигицин гьагъаб рагӀи абичӀонанани, гьесие абураб рагӀи абичӀонани росасул вакилас яги гьитӀин васасул валияс, гъов росасул валияс дун вакил гьавурав чиясе абун ракӀалъ ният гьабунанигицин, гъов чӀужу ячин бегьуларила, малъуларила. Гъов валияс абураб гӀадинанила, дица дуе росасе кьунайин абунани гъос, пуланав чиясул бакӀалда, пуланав чиясе дица росасе кьунайин абизе кколеб бакӀалда, росасул вакиласде абулеб буго ясалъул валияс, дица дир яс дуе росасе кьунайин абун. Гьебмехалъ гъос къабул гьабунани, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун росасул вакилас, гьебмехалъ гъой вакиласе кьурайлъун йикӀунила. ГьабсагӀат нехее гьеб бачӀине бугеб киниги. Щегорехи, данде ккунгутӀиялъе гӀоло, ай, яс росасе кьолеб мехалъ абулеб рагӀиялда гьоркьобги, росасул рахъалъан къабул гьабунайин абураб рагӀиялда гьоркьобги данде ккунгутӀиялъе гӀоло, гьеб бакӀалда чӀужу ячин бегьуларил. Ай, гъо вакилас абулеб бугонани росасул, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гӀицӀго гьедин абунани гьесийин абичӀогун, яги гьитӀинав васасул валияс абунани дица гьей ячин къабул гьабунайин абун гьесийин абичӀонани, гьениб кьуна дица гьей росасейин абун пуланав чиясе, гьединго гъо вакилас абулеб бугонани, дица гьей ячин къабул гьабунайин гъосийин абичӀонани, гьеб бакӀалда данде ккола гьечӀила гъо ясалъул валиясги къабул гьабунайин абулеб рагӀиялда гьоркьобги данде ккола гьечӀила. Гьелъие гӀоло гьагъаб бакӀалда чӀужу ячин бегьуларо. فإن ترك اللفظة له في هذه انعقد للوكيل وإن نوى موكله. Цинги ила, гъо росасул вакилас магьари лъолаго, гьесие абураб рагӀи абичӀогун тананани, цинги гъоб чӀужу ячин гъо вакиласе буцӀцӀунила, гъос ячарайлъун кколела гъой. Ай, валияс абулеб буго, дица дуе росасе кьунайин абунани гъос, пуланав чиясул бакӀалда, пуланав чиясе дица росасе кьунайин абизе кколеб бакӀалда, цинги гъо росасул вакилас абунани, дица гьей ячин къабул гьабунайин абун, гъосие гъой росасе кьурайлъун кколела. Гъос, ай, росасул вакилас ният гьабунанигицин, дица гьей ячин къабул гьабуна дун вакил гьавурав чиясе, гъос ракӀалъ ният гьабунанигицин, кӀалалъ гьагъаб рагӀи абичӀогун танани, гъо вакилас жиндиего ячарайлъун гъой йикӀунила. فروع: من قال أنا وكيل في تزويج فلانة فلمن صدقه قبول النكاح منه. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде рачӀине гьарураб масъалайила, щив чи вугониги жинца абун, дун вакил вугин абун, пуланай чӀужугӀадан росасе кьезе. Цо чияс абулеб буго, дун вугин абун, пуланай чӀужугӀадан росасе кьезе вакил гьавурав чи. Цинги гьагъав чи, ай вакил гьавурав чи витӀухъавлъун гьавурав чиясе бегьулела гъосасан гъой ячин жинца къабул гьабизе. ويجوز لمن أخبره عدل بطلاق فلان أو موته أو توكيله أن يعمل به بالنسبة لما يتعلق بنفسه. Бегьулела гьев чиясде жинде бицарав цо гӀадилав чияс, диде бицанани цо гӀадилав чияс, пуланав чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамунин абун, яги пуланав чи хванин абун, яги пуланав чияс мун вакил гьавунин абун, гьединан бицанани, гьебмехалъ гъов жинде хабар бицарав чияс, гъов гӀадилав чияс бицараб жоялда гӀамал гьабизе бегьулела жиндирго нафсалда хурхунеб жоялъулъ, чияда хурхараб жоялъулъ бегьуларила, жиндаго хурхараб жоялъулъ бегьулела. Мисалалъе босун, дица дир лагъ тархъи хурхинабун букӀана, пуланав чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамиялда. Гьанже дов гӀадилав чияс диде бицун буго, дов пуланав чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамунин абун. Дица гъов витӀухъавлъун гьавунанани, гьебмехалъ дие кошазе гъов лагъ тархъула. Гьединан дирго нафсалда хурхараб жоялъулъ гъов гӀадилав чияс абураб жо ритӀухъаблъун гьабунани, гъолда гӀамал гьабизе бегьулела. وكذا خطه الموثوق به. Гьединго дов гӀадилав чияс хъвараб хатӀалда жинда божи бугеб, гьелда рекъонги гӀамал гьабизе бегьула, амма жиндаго хурхараб жоялъулъ, чияда хурхараб жоялда рекъон гӀамал гьабизе бегьуларо. وأما بالنسبة لحق الغير أو لما يتعلق بالحاكم فلا يجوز اعتماد عدل. Амма дов гӀадилав чияс бицанани гъодинан, пуланав чияс цӀар тӀамунин абун, жиндирго чӀужуялда яги хванин абун гьединан бицанани, гӀамал гьабизе бегьуларила, цогидав чиясда хурхараб жо бугонани, гьелда рекъон гӀамал гьабизе бегьуларо, кӀиго нугӀ вукӀун горонани, цо гӀадилав чиясдалъун бегьуларила. Мисалалъе босун, валиясде бицунеб буго гӀадилав чияс, пуланав чияс дуца жинда тӀад валилъи гьабулей чӀужугӀаданалда цӀар тӀамунин абун, яги дов хванин абун, цинги дов валиясе бегьуларила гъов гӀадилав чияс бициналдалъун гъой росасе кьезе. КӀиго нугӀ чӀун гьечӀонани, гьединан бегьуларила. Гьединго хӀакимасда хурхунеб жо бугонани, гьелдаги гӀамал гьабизе бегьуларила. Ай кӀиго нугӀ гьечӀонани, мисалалъе босун, пуланав чияс жиндирго чӀужуялда цӀар тӀамунин абун яги хванин абун бицунеб буго хӀакимасде. Гъос гъолда рекъон гӀамал гьабизе бегьуларо гъов вали вугонани гъой чӀужугӀаданалъул. КӀиго нугӀ чӀун гьечӀонани, гъов гӀадилав чияс абураб жоялда мугъчӀвайги гьабун гӀамал гьабизе бегьуларила чиясда хурхараб хӀакъ бугонани яги хӀакимасда хурхараб жо бугонанани. ولا خط قاض من كل ما ليس بحجة شرعية. Гьединго дибирас кагъат хъван битӀанин абун, гъос абураб жоялда мугъчӀвай гьабун, цогидав чиясда хурхараб хӀакъалда гӀамал гьабизе бегьуларила кинабниги жоялда, жиндие шаргӀияб хӀужжа гьечӀеб. ШаргӀияб хӀужжа щибин абунани, кӀиго нугӀ вукӀин, кӀиго нугӀ гьечӀонани, чияда хурхараб хӀакъалъулъ гӀамал гьабизе бегьуларо шаргӀияб хӀужжа гьечӀонани, цо гӀадилав чияс бицанин абун, ай кӀиго нугӀ гьечӀонани, гӀамал гьабизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее гӀелмуялда рекъон гӀамалги кьеги, гӀелмуги кьеги, гьелда нахърихьинги кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.